Ayun, red moon ngayon, no? Ayun, no? Red moon. Kita mo, yung buwan. Ayun, no? Red moon. Ayun, no? Red moon. Ayun, no? Kulay red yung moon. Kita mo, El? Kulay red yung moon, no? Red yung moon. Garang ganda. Ganda ng moon, no? Kulay red. Ayun, no? Kulay red yung moon. Ayun, no? Red na moon yan. Wait lang. Picture natin. Ayun. Red moon. Ang ganda, gara. Ayun, no? Ang ganda ng red moon. Gara, boy. Ayun, no? Red na red siya. Red na red yun moon. Red na red yun moon, no? Ayun, no? Red. Kulay red yun moon. Ayun, no? Gara, kulay red yun moon.